Mr. Mckenzie. Hoe gaat het, meneer Chomane? Alright, hoe gaat het, meneer? Zo te zijn in vloer die politiek. Ons gaan maar aan. Dat ik aan. Ons is zo bankroot. Ons gaan aan. Ik zei jou. Dat Pas op. Wat moet je bij de routine? Je moet de routine dat. Hou dan die dictionary, hou Bualida. Pas op. O laat je de dictionary, o Bualida, o sorry Afrikaans. Erekoblel. Una le station mo ba re ke RSG. Wa itse. Ka itse ba hantle. Mamela. Radio sonder grense. Yeah, station manager setting. Una mphile program for 2 years. A re ke etse mo nkile ka sa program habedi. He dat. Al die boere, hele South Africa. Maar ons is baie trots vir daai man. Kom nie. Chops. Jy kom van die platteland, die platteland. Das die berg daar so nie. Die platteland. Is plat. Is plat, alles is plat. Maar die mooi meisies is daar. Ar go for program. Mar tola te di nku mona mora Chomane, tola te mona uje mona. Kala te di nku. Ja, dat maar hoeaba thabile ba kala ka kom fata skap. Ja. Jy moet 'n skap kry. Ek moet. Ja, jy moet 'n skap. En hou fit dabei, moet aan tare. Glim 3 skap kom man. Ek praditaal. Jy praditaal. Ditaal man. Mckenzie, ujwa. Dat is so man. O tsamaile hantle. Ke tsamaile hantle German. German. Ha o mo ba itseng. Ntate ke tsamaile hantle ko Germany ha ke fitla mane ba hlanya ke buka ye ntate. Le ko Germany ba tlo translate no ka se German. Ntate Chomane. So qetile le bona. Ke qetile le bona ke saile dintho nda. Ke a o tseba. Saile. Ka tšeng le na re sheba ka e bukeng e yago. Ntate ke re tsere di point tse kgolo. Mar before ya go tsone ke batla re fela happy birthday motswalleng wa ka Kenny Kunene. Ke birthday ya hae so. Ya, ke se re tla qetella ka mara o tshweng. Ya, ha ke so buile yena Kenny ha so tle mona man. No, ntate tshwantse a fitlhe. Tshwantse a fitlhe. Kenny tshwantse a tsebe for if a so tle mo show ye. Ha se nix. Tshwantse a tsebe ntho. O mametse Kenny una na something how nix if I so dulis to lose. Yes. There's next nie. Yes. Barleno ka mohlula ka Afrikaans. Ma yena. Keno ka mohlula ka Afrikaans. Ke motswalle wa ka o sa tsebeng Afrikaans ha ke tsebe keng. Ai bana no tswa welcome mthako. O tswa welcome o tseba fela Afrikaans ye ya utawe batho o tla bua Afrikaans. Mara ha le so ba. Plus japi. Afrikaans. Mckenzie man. Thank you mwana mme. Ha re utlwe. Ntate Chomane, di point tse ba di raise ka batla qala ka ntwe o fana ka advice. Ntate Chomane, bo mme ha ba tole di eyebrow. Ka ngola booking. Di eyebrow. Go na le style sa o cut off the eyebrow. How to be king ntate Chomane. Ha ke tsebe ka sutu di eyebrow ke eng. Mona di ntshim mona. But ba tla ikata o tla bona motho o entse batch ya Nike. O nkare ke batch ya Nike ke ntho tseo. Kuna li fashion ye so batla bla ba sa different ha ba tse fashion yo. Fashion ya o kata di eyebrow. Tlola di eyebrow tsa hao di smart motho o sa o rating ka di eyebrow tseo a batla di tile. So tone nda ditso. So tone motho a batla di tile ka di eyebrow mona. Motho a Ntate Chomane bone basadi ba bang for how to be king mona ke betsa Adidas or ke Puma how to be king Ntate Chomane. So ke dintho tse ke batla go bua ka tsone Ntate Chomane. And then ke batla bua basadi ba rata gore ke bua le ka family ya ka. Ha ba bua batla le banna ba rata di young girls. So ke batla ke re qale ka hona free. Why? Banna ba bang ba ithatela young girls. Wa tseba Ntate Chomane ba tla re no ke middle age. Monna o tsere ke middle age problems. Ha se di middle age problems. Ntate Chomane nnete ke nnete. Ha o jwala ngwana wa bo 22 years or 20. Ka jwala ba bo 20 ba banyane haholo man. Bo 25. Yeah, ha re 25 ya ba ba banyane. Batho ba 25. Ntate Chomane wa re ba banyane. Ha o ka go university. O ka bona dikoloi tse kgolo tsa go Germany. Di kena mane ntlotse jwale Gayton ntlotse and da go tla le bana ba neng bo 1920. Yes, mar ha o ka sa tag o tla re ke showroom Ntate Chomane ena banna bao ba ba lata mahabo bona Ntate la mahlo mai you can sometimes o tla bona mme ke ya re hey o fumani lucky ha re o fumani monna o fumani lucky eo ke yone tlo kinya mathateng. Yeah, so
nna ke batla o qala ka one phoso ya basadi ba leng over 35 ata le Chomane ba na le di-problem how utlwana le motho ha sa bua ka lerato la hae ho wena ha le sa bua I love you my baby you love me back wa bona ntho tse batho ba tshwanetse ba ratane ba bua ka tsona o tla o bolella ka dikoloto tsa hae o tla o bolella for hey Edgar se inisitse khoto o tla o batla tšhelete banna ba bang ha bana tšhelete so wa baleya because mona o dula a butswa ka tšhelete and sometimes basadi ba libala o bua ka the important things o tla bua mathata a fela mathata ha o fumane o kopane last week mathata ke mathata 3 years back before no motseba o expectile wena o tlo lukisa diphoso tse monna o monga di entseng yes o bona o fihlile mo ke batlang teng sa diphoso ya hae o qoqela motho ya motsha ka di mathata monna hae ana ko e fitileng yeno e motsha yeno o nka advantage hona mo move on yes move on and how si monna o mong le mo kopanang ha si monna o tlo monyalang wa tsaba tsane ba le bufoko di bo Ntate Chomane ya hore ha ba jola motho ba nana for tlo dula go na le bo Mckenzie ba sa duleng ra dumedisa ra dula fela re nwa tie re ja dikuku re a tsamaya ke breakfast fela ha si for life ha se lunch banna ba for life yes wa bona so o mo sheba hore ho wa for life ho tlilo tlo ja dinara or breakfast fela ya ka pasapa and dileng ya Ntate Chomane nkutisa bohloko go fetisisa ke ya for basadi ba ipolaya for banna Ntate Chomane ke batla o bua le basadi o tsebe ke hlomba basadi Ntate Chomane mo buka ke bua ka ona o batla ipolaya for monna mosadi Ntate Chomane tlo qale mona ke qale ka nna nna ha o le mosadi ha o ipolaya for nna mo funeral ya hao ke tlo fumana motho montsha Ntate Chomane o sa utlwe ke o re nna Mckenzie bana icona ma bona mosadi wa hao ke yena o robetse ka lekeseng wa mopata today ha o ipolaile ha o ipolaile for nna ke utla for o hangile mona because of nna funeral ya hao ke tlo fumana motho o mong ke tlo lebala funeral ya hao basadi ba tlwele dileng ya o ipolaya for banna ba bangata mona ba sinang basadi tsa mo ipatlela motho se ka tlo ipolaya motho o sa o rating o ipolaya for eng modimo o file bophelo wena tsotsi fitla mona roba pelo ya hao ke wena hore no ke a ikhanga Ntate Chomane ha o ikhanga for rona ha re o lebala Saturday after tears ke rena re lebisa kana after tears ya hao nna taba le ha o ipolaile after tears ke business ke chomisa how the Javari she's gone she's gone baby it's our time I want Ntate Chomane ene kana kweo ba tsba go yaparela after tears so we can show Ntate Chomane ke le moruti Kebile moruti funeralling 4 weeks ago. Go after tears. Pele ne ke makala mara moruti o wa tsamai because ha sina go tsa ha sina go tsa baruti ba fella dijong. Ke sing after tears. Moruti o we me after tears so Ari Mckenzie I read your book The Uncomfortable Truth. Ke re ya Ntate moruti. Mara ha bua le nna. Matloi Abdullah left right o ka re bapala tennis. Karu papala teres. Aki mshaba. Kili mini skirt. Zako tsoke wala fa uka saka tuku. Ari. We pumula. Ntate Chomane. We wala bushona outside. So kinje kwa soblela basadi today. Keri you are special. Asi munna omong o tla o appreciate. Bateng batho Ntate Chomane. O tswere tšhelete. Mara o tla reka koloi e senang le airbag o tla reka scrap sa koloi because ha appreciate dikoloi tse ntšha tse matšhabajaba so le wena mosadi ba teng banna ba ba sa appreciating mara wena se ka ipolaya ke batla o bua yone yo Ntate Chomane ke tlo breaka bikinyana ke re bolele basadi free tloela o ipolaya or o bua o tla ipolaya ha o etse motho favor you don't hurt that man o heta batho ba ba o ratang maya ha o tlo reng nana no nna ke ikhanga mme wa ka o tlo reng
ebile ho na le monna ya special for wena mang ya o kapa ratang. mang. Yes, Mang, sometimes re na le bona batho Ntate Chomane. Yeah. Re na le bona batho molong. O re Modimo. Mothako o bona eng mo mosadi wo. Ke true love Ntate Chomane. Yeah. O fumane ntho ya hae. maobane ne ke le Rosebank Mall. Eh. Rosebank Mall Ke lo ja moo. Ai, Ke ke mo Rosebank. ngwe ke ngwana, ke mo ngwe ke ngwana. Ntate Yo Chomane. nna we, yo. Dijong. Re mona re tlo ja fish. Ka re he bana. Utlwang banna. Ntate Chomane. Halala. O ja fish. Yes. Fa o shebile. Calamari. Ba teng ba ba re bona mara mosadi o montle o batlang Ntate Chomane. Yeah. Ba teng tso ba tla batho le wena. Yeah. Go na le motho for wena. Yes. Go na le motho for wena. Mang kapa mang. Yeah. Your love is coming. Yeah. And if it doesn't come, go out and look for it. Yes. Ya bua mo skiri dileng ya o dula ko ntlu o Yeah. emetse monna. Market yourself. Le monna o swetse ke monna. Tlola family tlo reng. Ha monna o swile. Ha ke re mo hlompile ka o apara row. Yeah. Ba ibitsa ntho Ntate Chomane. Ka o apara black. Ke thapo. Ya o apere thapo. Yeah. O mo hlompile o entse dintho tsa molao. Mara monna o swile. No uska ba re uska nyala. Uska nyala eng hape. Ba re uska jola. He banna. Ke maka ka o jolang ge. Stupu. Wena o jole le motho ko graveyarding. Ha Ntate Chomane na ke ntho tse ntenang tseo Ntate Chomane. Mckenzie o kila bua ka jwala mo buking ya hao. He Ntate Chomane. Ke batla o kgalemele bomme ka jwala man. Ntate Chomane. Ina le di-point tse pedi tlo go. That thing e bolaya bomme morally, everything, love wise. Jwala fela. Ntate Chomane. Ke bone ke a tsamana na ona mo ksayente. O tshwara le nna. Ke a tsamana. Nna ke tsama ke bela batho ke re ke tsama dikhuting ke tsama di-balacing. Ke re mo bona mosadi o motle jwa mma. Ntate Chomane. Basadi ha ba mentsi ntho yo. Di tharo a se jwala fela. Le ding ya o tsuba. Motho o tla tsuba ha ke tsibi basadi ba bodaki. Bo basadi bo mme ba rona ba Ne ntse le siko ne le sikontho no tla bona motho ha tsibi le o tsuba hantle. O tla khotlola ya tsa bona tlo tina ka di-TV mona motho ha o tsibi for ha tsibi o tsuba Ntate Chomane. Bujwala nna ke re there's two things ke ba go bolela basadi. Ha o ya le Ntate Chomane ne ke na le ngwanyana o monko Victoria University. O muhle. Ngwana wa re monna, are you going to take me out? Kiri, yes, baby. I'm on my way. Oh, Mr. G. Oh, Mr. G. Ntate Chomane Chimene. so smart. So ke bitsa ke mema motswalle wa ka. Yeah. Ke tlo bone ke tshwere. Ngwana Ke lefatshe. tshwere ngwana lefatshe. Chimene. Re dutse sentence. Yeah. Ntate Chomane Kenya o dira di-wine tse turang. Yeah. Di-champagne. Yeah. Ngwana a bitsa 1 glass. Eh. 2 glass. And o tla nako tseo a bitsa o tla re yo my stuff. Eh. Ke re ngwana o tlwaetse ntho tse turang. Ntate Chomane ha ile nako ya for re tsamaya. Ma tlhabisa ditlhong Ntate Chomane a tsebe ke bue jwang. Ka sa gone o ema. E motho a wa di-restaurant tse golo. Nna ke batho ba ntshebja ke re ba ntseba ke le Mckenzie. Ke re wa kula. Ntate Chomane. Bujwala bo bua ka. Ke bua makiri. No, ngwana wa kula wa tseba ke o lebetse dipilisi tsa hae. A wa a thuba le di-vase tsa batho. Mckenzie. Ntate re tsamaya ka Lamborghini ya ka ntate ka tlhatsa ntho e nngwe free. Ke re Modimo. Ntate Chomane bujwala. Tswa ke phoso e nngwe basadi ba etsang. Ha le ko hae le dimata tsa hae. O tla nwa di-cider. Mosadi o tla enjoy le di-cider. O tseba gore a ka nwa di-cider tse 6 or tse 7 o tla nna still hantle. Ha fitla di-parting tsa mang kapa mang ha sa batla di-cider tsa hae. O jumpa di-mohet. Di-rosé. Dintho tse re sa di tsebeng. Yo nna we. And tsone tseo Ntate Chomane ha di papali. System sa hao se tlwaetse di-cider tsa hao. O kena di-champagne tseo sa di tsebeng. O tla tswa mane ka stretcher. Bujwala nna ke batla bolela basadi ha ona phoso o nwa ha o le mosadi. Mar in moderation. Nwa wine ya hao To the limit. To the limit. E seng mathata hao. Phoso e fitla kae? Mckenzie o rile o tlo fitla ka 8. Mckenzie ha fitle ka 8. Ka 10 motswalle wa Facebook ngwa o jwetsa gore ke bona Mckenzie mona wa jaifa le ngwanyana o mong.
o nwa bottle eo nkare ke moriana ke moriana banka whiskey ba iketsa moriana ha o ka etsa alcohol e wetse moriana o tlo nna le phuza face o bone basadi ba smart wa tsantsa ke Chomane ke le tronkong ke batla ngwana mo ba ke je ke ne ke matla high and low. I know you are not my type. Ngonyano I'm bella straight ana sanjike ari awena una le motle Mr. G man una le motle ana le motle wa tswa ke batla matlo ka tla di keledi ha ke monana ke tla o jwetsa why G man ari wona free wena wa tsa ngwana o motivate Ntate Chomane are you are too poor for me ha ona le koloi ba tla wamba ke tlo tsamaya ka di taxi nna ke motho wa di taxi a o shebela ke re sorry ke tswa tronkong ke tsa tšhelete ya ka Ntate Chomane ke butsa my best friend ke re o ka Jake boss no ke monna Ntate Chomane a re monna ji a batla o solofatsa letsatsi tsa o Jake ke re no man ke batla mmona Ntate Chomane ha ke bona Jake ke phuza face ngwana o nwa konfani o nkare o biditswe ke le hatsi Ntate Chomane no o biditswe ke le hatsi wa tseba motho ha ba re ba mo le hatsi mo biditse wa tseba ha ke sheba Jake a re hello Gayton ka ke re Lord thank you you love me nana ne ke tlo end up le Jake bona Jake nka go bona le phuza face le wena Bon, how smart you are now. Mr. G man. Bon, beke e tlang ke a o batla hape. Ke a o batla mo hape. Ntate Chomane ke batla Kenny a mamele for how nixi Kenny if out of weekly kon Ntate Chomane. Yes. This is the Chomanizing sir. Oh yes. Not the Chomanizing boy. Boy ki mutu fela. Yeah. The Chomanizing sir. Oh, the Chomanizing sir. Yeah, abari boy Ntate. You are not Chomanizing boy. Yes. Chomanizing boy ki mutu fela maburu ne bari bitsa di boy. Yeah. How you are not the type. When now recording cookie maburu. Yeah. You are the Chomanizing sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir.